Pamiarsa, tradisi embed-embedan sane kamargiang ring Desa Adat Semate Badung nami kapurwan sane munggah ring Purana Desa. Dresta inucap sampun mamargi daweg warsa 1863 Masehi, nepet usan Desa Adat Semate ngadeg. Bendesa Desa Adat Semate, I Made Sukarta maosang, parinama Semate madue unteng saidup semati, tetuek inucap rauh saking tutur Empu Bantas sane mapaiketan sareng pawangunan Desa Adat Semate sane magenah ring Kelurahan Abian Base, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung. Duaning asapunika, Sukarta maosang, yening dokumen keputusan lama indik penetapan desa nenten kapanggih, mawinan akehnyane usulan sane nglimbak duke punika. Ring pamarginnyane, tradisi medmedan nedunang samian baga kramane kantos para jero mangku. Pamargi inucap cihna pasikian krama, embed-embedan ngawigunayang sarana kayu bun kalot sane mentik ring wewidangan setra adat Semate, taru inucap raris kalilit sakadi tali tambang, anggen sarana utama ring pamargin dresta inucap. Kalau aturan khususnya, secara aturan memang pertama adalah krama lanang yang menentukan untuk pertama kali embed-embed puniki, raris kedua krama istri. Itu tujuannya juga sama, untuk simbolis daripada embed-embed puniki. Dalam suatu regu ini nanti ada salah seorang yang menggelitik, tugasnya menggelitik. Nah, secara Bali ngician untuk mengganggu jalannya embed-embedan punika. Nah, raris setelah itu ketemu antara purusa pradana, krama lanang lan krama istri melakukan embed-embedan juga. Nika secara spontan, tidak ditentukan jumlahnya. Setelah itu baru lanjut seka truna lan alit-alit. Sukarta ngawewehin, dresta punika madue tetuek sosial sane ageng, nglintangin embed-embedan, kramane saling adung saha masikian. Wusan pamargin dresta inucap, raris kramane saling nunas pangampura pantaraning krama sane kabuatang sajeroning nincapang prakanti sosial ring desa. Pungkuran, I Made Sukarta ngaptiang krama Desa Adat Semate sayan uning tur teleb ring kawentenan tradisi embed-embedan. Dane ngaptiang, pamrentah sida ngunggahang dresta puniki ka Dinas Kebudayaan pinaka warisan budaya tak benda, mangda sida kalestariang kantos kapungkur wekas. Hendra, Bali TV.